Ya no es Barlovento. Barlovento. Ya, o疲れ。おーい。こちらです。君のことを聞いているよ。今日呼ばれたわ Dios, け cómo は se わ ve. かるかな。はい、 Puta madre. 禁足地の件ですね。ここよりはるか東にかつて大国があった。1000年の昔に滅んで無人となり、以来立ち入りが禁じられている。今は文献に記録を残すのみだ。だが数年前、一人の少年が保護された。彼は森人の一族を名乗り、里に暮らす人々の存在を語った。信じがたいと学術院が揺れているのは知っての通りだ。文献にその里の記録は？皆無だ。ただ彼のペンダントは未知の物質で作られていた。次に少年保護の経緯だが、はい。はい。当時とあるモンスターが里を襲撃。彼は単身逃げ延びた。だが使った地下道が崩壊。その後我々が保護した。以上だ。 Ah, estás por ahí, Subaru. 人々の安否は？不明。 Tengo una モ pregunta ンスターの情報を？ muy importante. 不明だが学術院の見解ではすでに滅んだモンスターの可能性があると。絶滅種。ギルドは森人一族の救助と Espectro blanco. Ah, no. Ya モン empezamos. スター白の護衛の調査を決定した。君を禁足地調査隊ハンターに任ずる。拝命しました。森人の里を目指すには現地の調査と案内役が不可欠だ。そこで君に頼みがある。 Señora. アルマと申します。 Alma. 大丈夫。さあ。いい場所があったらベースキャンプを作るって。 Alma. 腕が鳴る。すべてはそこからですね。頑張ろう。見つかるといいな。 Bueno, espérate. 森勝ち。すごい数。極度の興奮。何かを追っている。 ¿Qué cojones? 何かが。あれで近づこできるのですか？う。やってみる。僕も行く。 Ah, tengo que montarme en ella. Muy bien. Bueno. Increíble. Pero ¿cómo me encuentro así? 行くぞ。
Moverse. あの子に追いつこう。 Ajá. Dios bendito. 通る通りないよ。うわ、すごい。こいつに任せてみよう。 Hola, que planea. Increíble. Pone de frente para allí, ¿eh? Oh, Dios. 飲み込まれちゃうよ。あれを使おう。 Punta. No entiendo lo que hacer. Sí, clic al monstruo. Ah. Hay que dispararles. Sube, coño.援護は任せて。 Hostia, corre. ¡Ah! ¡Estoy! ¿Dónde voy? ¿Por qué no veo para adelante? No puedo disparar ya. Joder. 横から来てるよ。上にも。あの岩を崩せるかも。 Vamos, venga. みんな。まだ来てる。 Hostia. Oh, ahora sí. Boom. Qué bichos más raros, ¿no? Hay como gusanos de tierra de estos de la película. サムエルと。安心して心配ないよ。よっ。驚いた。本当に人がいるとは。潮流種の一種。どうしよう。お兄ちゃん。 Bueno. Están お flipando 兄 ya. ちゃん。 Oni-chan. 私セクレトであいつが来て。でもお兄ちゃん。あいつってさっきたくさんいたやつかな。お兄ちゃんはどうしたのかな。私を逃がして一人で。まずくない？お兄さんはどこに？セクレトお兄ちゃんの匂いを
覚えてる。行こええ、皆さんはベースキャンプの場所を。う。分かった。でも助けが必要なら呼んで。二人のことは任せてよ。必要なものは置いてくから。行こう。Perdóname, mami, お願い、 por no ser この人を sincero. お兄ちゃんのところに連れてって。頼む。行こっか。じゃあ見つけてくるね。さあ。気をつけて。こっちは任せな。はーい。念のため準備していきましょう。A ver. Quítate el monstruo encima, habla con Alma. そう ¡Alma! そう、使いたい武器は決まっていますか？ Ese. では En fin. どの武器が合いそうか傾向をまあ調べてみましょうか。大丈夫だ。いくつか質問を出しますね。モンスターと対峙するとき何を重視しますか？ Estilo de lucha. Mejor con un golpe con... その武器に何を求めますか？攻撃力重視ならこの武器と相性が良さそうですね。 Ojo. Me parece bien. こっちで武器の使い勝手を試せ Hacha そうだよ。 espada. 武器の感触を確かめたら出発しましょうか。武器を変えたくなったら一時キャンプに行こう。 Ese sonido, tío. セクレトで匂いを追いましょう。セクレトはとても賢いですね。 No me lo 匂い marca, を tío. 嗅ぎ分けて自ら目的地に向かうだなんて。足も速いしね。 Nitro Z. ¿Cómo? 今のはこの奥だね。 Un pavo por ahí. あそこに。 Es un sapo. Un perro, no sé. Chata, cabrón. Sí, está guapo. Pelea, ¿no? け。狙われてるよ。気をつけて。 Modo hacha. Cabrón.
Esta Dakota. Uf. Me ha dado, Norte jodido, ¿no? Por eso. Hostia. Toma. Me ha jodido. Ah, para reparar el arma. Ya estoy pidiendo. Toma. Toma, toma, toma. Saca el arma, coño. Ay, que la hago de otra vez. Estoy huyendo. ¿Dónde va? 救難信号で仲間を呼べますよ。 Estoy viendo, tío. Sí, pero abre la radial. Lanzaré la bengala cuando esté fuera, ¿no? Digo yo. ¿Qué hace? El bobodón. Está la mierda. Olivia. 参りましょう。待たせた。あの子のお兄さんは無事だ。お手並み拝見。
Eso muere, tío. Está la mierda, Está la mierda, hay que ir a por él. ¿Dónde va? ¡Está muerto! Así es. Facilito. Cabrón, están looteando los cabrones. Terminé mi misión y ya. De vuelta. Entiendo. Vale. Facilito. Me lo cojo todo. 皆さんこちらです。もう安全だ。よし。よかった。申し遅れました。私たちは待ってください。何が起きて。Correcto. あなたたちがどうやって。実は妹さんからあなたのことを伺いました。妹はどこに。我々が保護しています。一緒に来ていただけますか。ここだよ。すぐに分かった。ええ、信号弾の通りでした。ご無事で。こちらに。お疲れ。おかえり。お、早かったな。妹さんはあっちですよ。早く行ってあげて。風も防げますね。ガリアードとしては申し分ないよ。